rumah sekolah di biaro dalam daerah Pariangan bola buah gadang di tangan jurusan kota Padang Panjang akasuk desa Sikaladi Bardan sapantun aku doh tuoh masanei katu tago rantambangan ini tanago mulai lama kasihan punyo kok kurang adik kandang untung beratoi yo kalengkeng abang jangai tapak tangan dan gadang sabala induk malang abak dan malang tiba di anak antaka koba ayong Acubada badaka-daka amat timun bakali-kali kok dape asan ndak manda awak kete inyo bawini ayo tunjuk sakit itu kapalo dingin tapak tangan gadang sabala oh duduk sakit jone tagak ada panjang hantar kabaadinan agi jong adi mata mana di mana di kampung sungai yang rame abarak nin taluat nibuang di sinan sampai pemandian rumah bagonjong tapi bukit tapi dehoi dah kini yup Bardan di dalam olawi basah di olanya seso hujan yo pane diombak gadang bakal cimpuang kondakan satu membangkitkan kasansai badan dan lembawi untung tak mungkin elok lain iyo nampu tidak dilakukan keberuntungan malam lalu di pamatang asai kuah dia kia makan di bubuk tumbuh bio ketigo arisan dia kapatang tidur nindak talalo an mabuk de untuang kiro hoki kiro